Yiwet ikerri-agi, ah. Yiwet n mouton cadet. Ad afelleq mouton cadet-agi, ẓer. Ay, may. Ni cadet. Lxaṭer-nwen. Wasini tafellaqt, wasini bṣaḥtek, wasini ad k-d-yernu Rebbi, wasini ad k-ikkes Rebbi. Kul yiwen amek, ẓer Leqbayel. Neččur n wid ideɣlen, neččur n wid ineḥsen, neččur n wid ilhan, neččur, neččur, neččur. Leqbayel nesɛa-ten akk. Il faut un peu de tout pour former un monde, c'est normal. Igerrez. Ay amzun d iḍsa yeḍsa, di tergit ɣerqeɣ, fell-i ur ibeddel zzman. Am i d-ḍrant i ttxemmimeɣ, amek ara qableɣ, am win yettajwen qeḍran. Qqareɣ-as di zzher i t-tuɣeɣ, wissen ahat selbeɣ, senndeɣ ɣef yiri n lemḥan. Ay ak-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ, cfiɣ i wayen iɛeddan. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay sefḍeɣ, yeɛreq-iyi merra iberdan. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ, s ddnub ay selɣeɣ, sɛerqen-iyi merra iberdan. Tedduɣ ar tecraft kecmeɣ, tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ifat akk wayen iɛeddan. Muqleɣ ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Muqleɣ ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, yeḥlil win ur d as-nessin. Ddunit tettseḥḥir, yeḥlil win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Mačči d Rebbi ay d aɛdaw-ik. Mačči d Rebbi ay d aɛdaw-ik. Ilha ccɣel-agi, neɣ ala? Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul akk wid i ɣ-d-iṭṭafaren, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aba ass-agi lmir anda akka zedɣeɣ, tellement xedmeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ akkagi n wayen yelhan di la ville-agi. Iceggeɛ-iyi-d un petit mot, wagi d lmir. Alors, le 10 février i tt-id-iceggeɛ, armi d ass-agi i tt-id-ṭṭfeɣ, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, axaṭer ur ẓriɣ ara acuɣer, armi d ass-agi ṭṭfeɣ tabrat-agi. Alors, j'ai le plaisir, au nom du conseil municipal et en mon nom personnel, de vous adresser un exemplaire du bulletin municipal 2023. J'espère qu'il saura retenir votre attention, vous permettra de partager quelques instants de la vie de notre village. Je vous prie d'agréer, monsieur, l'assurance de toute ma considération. Stenyan-tt-id, lmir tt-id-istenyan. Nekk ad s-iniɣ bravo. Bravo, parce que j'ai essayé, bon, je vous cache pas. Xeddmeɣ même bénévole des Restos du Cœur. J'essaye, xeddmeɣ. Ar tura mazal-iyi d axeddam. J'essaye par tous les moyens d'être dans, xeddmeɣ dans les règles, xeddmeɣ akken ilaq, akken meḥsub i bɣan nutni, j'essaye d'être dans des, deg ubrid-nsen, mačči d lɛebd yettakren, mačči d lɛebd ixeddɛen, mačči d lɛebd yettawḍen, mačči d lɛebd yettummerdin les gens. Je vis comme je veux. Nekkini peut-être ahat les réseaux sociaux diri-yi, tu dis, mais dans la vie active, parce que les réseaux sociaux, c'est pas actif, c'est passif. Les réseaux sociaux, c'est virtuel aussi. Mačči akken i lliɣ yemken deg winat-agi, le domaine-agi, xaṭer kra n win i yi-yessnen, lamzeg-as, ad k-yini ssukkseɣ-as di Dda Ḥmed, lamzeg-as, ad k-yini ssukkseɣ-as di Dda Ḥmed. Je fais de mon mieux. Xas akka ttnirviɣ, ttuqameɣ, tout ça, mais il n'y a pas une chose qui touche à mon cœur, il n'y a pas une chose qui touche à mon sang, il n'y a pas une chose qui touche, kan akka, le virtuel-agi surtout, lḥaǧa ur tt-ḥsibeɣ ara kulli, parce que je sais que c'est du virtuel. Ẓran akk medden, ẓran akk, donc ad s-d-iniɣ i lmir taddart-agi, ad s-iniɣ tanemmirt-ik i tektabt-agi i d-tceggɛeḍ, akka tjemɛeḍ, c'est un souvenir. Tamurt-nneɣ, tamurt n medden, ceggeɛ-d i umeɣbun Ḥmed Aberkan, uberrani ameɣbun Ḥmed Aberkan, iceggeɛ-as-d un mot. Lmir-nneɣ nekni, di tmurt-iw, jamais cfiɣ, ixẓer-iyi-d, ur yenna-yi-d ula d ssalamu ɛlikum. Ur yenna-yi-d ula d azul. Iluɛa-yi-d ula d alaɛi. C'est grave. Di tmurt-iw, 53 sna di tmurt, jamais ixẓer-iyi-d. Jamais sṭebṭbeɣ-as i lmir, il m'a reçu. Jamais. Ar ass-a n wussan. Incroyable. Aql-i di tmurt taberranit, lmir ad d-yekteb tabrat, ad tt-id-yestenyi, a sidi, eh oui, eh oui, c'est ça, c'est ça la vie, acu ara nexdem, Allah ɣaleb. Ad d-nuɣal kan ar kra imeslayen akkenni, ẓram akk Arican ireggem l'entraîneur-nni, iṣelli-yas akk, iṭeyyeḥ-as akk. Yerna kunwi tessusmem, vous n'avez pas partagé tout ça, fallait partager tout ça. Ilaq ad taweḍ ɣer la justice, l'affaire am tagi. Ilaq ad s-d-slen. Amek mecki d nekkni ara ireggmen? Ad ɣ-tettuqamem, ur ẓriɣ nekk, ad ɣ-tessinyalim, ad tettɛeggiḍem i la justice, yyaw awit-tt ar lḥebs. Mecki d aɛrab ara ireggmen. Deg-wen ulac. Susmem, susmem, ulac. Arican iṭeyyeḥ-as akk i l'entraîneur-agi. Ilaq ad, yerna en tant que président de la JSK, il faut réagir. Bon, yerra-yas-d la réponse, yeɛni, uqcic-nni d-iceggɛen ccɣel-agi, ḥedd ḥnu fell-ak. Nekk ma ttwaliɣ trop, trop tineggura-agi, sneqseɣ ciṭuḥ. Ha-tt-a la réponse i s-d-ifka, oh là là, le stade Tizi Wezzu ad yuɣal Lḥusin Ayt Ḥmed. Ah, ya Lḥusin Ayt Ḥmed, agad Rebbi, d kečč i ɣ-ifkan Bader. Ukan mačči, ukan ulac-ik axir, wali mi telliḍ. Wellah, lukan ulac-ik axir. Waḥeqq Rebbi, lukan ur tegzistiḍ ara, ma akka teḍru yid-neɣ. Bon, maɛlic, ad nruḥ anda akken i nebɣa nruḥ, nruḥ ar ccɣel-agi, l'entraîneur-agi. Yefka-yas-d la réponse, ur ẓriɣ ahat llan wid i tt-iwalan, llan wid ur tt-nwala ara. Ma wen-d-iniɣ, catastrophique. Catastrophique anda ssawḍen, au nom des Kabyles, au nom de la JSK, parce que nekkini, xas regmeɣ, regmeɣ en tant que Ḥmed Aberkan, mais wigi iṭṭfen la JSK, ça fait que ma xedmen ccɣel-agi, ma regmen, c'est au nom de la Kabylie, ma ṭeyyḥen, c'est au nom de la Kabylie, yerna nessusem, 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 ur nnuda ara, ur nehdir ara, ur nrepundi ara. Ya winnat, ya winnat, je suis en live, ya lḥifan, je suis en live, akka d Rebbi. Taɣra usiwel-agi ur nemɛin ara. Acu-t akka lɛebd-agi d-issawalen akka? Voilà, nous sommes le mardi 21 février. Je tiens à faire cette petite vidéo pour rectifier quelque chose. D'abord, je veux souhaiter à toute l'équipe de la JSK un bon match cet après-midi en coupe. J'espère que vous allez reproduire le même jeu que vous avez fait contre le Wydad de Casablanca. Voilà, tout ce que je veux, c'est que la JSK se sauve. La JSK est jusqu'en finale de la Champions League. Je ne veux que le bien de la JSK et de ses joueurs. Par contre, hier, après, lorsque j'ai vu dans les médias que le président Yarichène, je ne sais pas si on peut l'appeler président, enfin, monsieur Yarichène, il a payé donc certaines dettes afin de pouvoir qualifier les joueurs pour la suite de la Champions. League et du championnat et de la Coupe d'Algérie. Alors, je me suis permis de l'appeler gentiment. D'ailleurs, je mettrai tous ces audios-là. Bon, ad d-fkeɣ wagi, ad s-nɛin awal wagi. Tebɣiḍ ad d-iddu numéro-inek i live-agi neɣ amek? Aya, bloqué. Aya. Prochainement. Voilà, je l'ai bloqué. Dans une revue, dans la presse, sur les médias. Je lui demande gentiment, écoutez, Monsieur le Président, voilà, j'ai vu que vous avez réglé certaines personnes, et je lui dis tout simplement, écoutez, voilà, ne m'oubliez pas. J'ai pas envie de me disputer avec vous. Nous étions des amis, on s'entendait bien pour certaines choses, hein, Monsieur le Président, si vous voyez ce que je veux dire. Mais tout ça, tout ça sera dit en temps voulu. Moi, tout ce que je voulais, lorsque je vous ai fait ce message, c'était vous demander de me régler mes salaires et mes primes. Et à peine que vous avez entendu ce message, et c'était vers, je sais plus, 13h, 14h ou 15h dans l'après-midi, vous m'avez laissé trois, quatre messages audio que j'ai gardés, bien sûr, et que je mettrai en évidence en temps voulu, où vous me traitez de PD d'abord, vous me traitez d'ingrat. Vous avez dit des choses en arabe que je préfère pas dire. Donc, pour vous, quelqu'un qui réclame son argent, c'est un ingrat, un PD. Ah, président, il faut rester correct dans la vie, hein. Il faut pas jouer au riche quand on n'a pas le sou. Vous engagez, vous engagez, vous prenez Pierre, Paul, Jacques, et à la fin du compte, vous payez personne. Facile, ça. Mais il y a une chose que je comprends pas, comment le PDG de Mobilis peut laisser un homme comme vous Vous avez un qualificatif, mais je me réserve de vous le donner un peu plus tard. Voilà. Donc, si j'ai mis cette petite photo sur mes réseaux sociaux, sur ma page, c'est après votre réaction de gamins de rue, de gens qui habitent dans les bas-fonds de Marseille et qui n'ont aucun respect, aucun civisme, aucun civisme. Voilà pourquoi j'ai mis ça sur ma page. Et ce que je vais mettre, et ce qui va paraître dans la presse, ce n'est rien à côté. Croyez-moi. Voilà. Bon match, les amis. Vous allez gagner, j'en suis sûr et certain. Voilà. Vive la JSK. Voilà, atan anda nessaweḍ, anda tewweḍ la JSK, anda yewweḍ le président de la JS Kabylie. Bon, nekkini la JS Kabylie xedmeɣ-as la croix rouge. D'ailleurs, Motus, yesla mudreɣ-tt-id, madam mazal iẓẓan yerra iẓẓan di daxel-is, nekk d ccix lǧameɛ-nni, kien ur ttqerribeɣ ara akk ɣer ɣur-s akk. Ẓriɣ belli ur d-ttawi ara ayen yelhan. Yerna nessusem, nessusem, nessusem. I tagi daɣ d Ḥmed Aberkan neɣ d Ferḥat Mhenni i tt-isseɣlin. Yak d kunwi ay Iqbayel. Ha, mačči d Ferḥat Mhenni. La Kabylie yesserɣ-itt Ferḥat. Ha? Ferḥat yewwi-yawen-id interdit akk ad tkecmem tamurt. Mi bla Rebbi yemma-twen ara interdit akk ad tkecmem tamurt. Win yeddan tura ad d-ixdem iman-is, ad d-ireggem Ferḥat bac ad yekcem tamurt, mi d-yettuɣal ara. La preuve, Ɛmiruc. Aṭas, mačči ala Ɛmiruc. Kra n win i d-ireggmen Ferḥat, maɛlic, ad t-ǧǧen ad iɛeddi. Mi bla Rebbi yemma-k ma tuɣaleḍ. Kra n win yerran iman-is mačči le MAK, ad k-ǧǧen ad tkecmeḍ, mi bla Rebbi yemma-k ma tuɣaleḍ. U yerna bla ddin yemma-twen. Arkulli, nekkini sɛiɣ tamusni tura di consulat. J'ai quelqu'un, j'ai ma fille juge, safi sɛiɣ tamusni di consulat. Bla ddin n Rebbi yemma-twen ma tuɣalem ad tkecmem tamurt. Ama tkecmeḍ ma tuɣaleḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer Fransa. Bla Rebbi yemma-twen akk les 90% des Kabyles i yellan dagi di Fransa ma tuɣalem ad tkecmem tamurt. S yis-i nekkini, ha? Ad awen-mleɣ acu d Ḥmed Aberkan. Ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram. Ha? Prenez ça comme vous voulez. Rǧu kan, rǧu. Aql-aɣ ken-ttxeṭṭiṭeɣ bien comme il faut. Ad teẓrem. S taɛrabt qqaren-ak lexbar nǧibuh twala. Ba, nekkni d twala. Nǧibu lexbar u tcufu. Ad twalim acu a wen-iḍrun. Ay Iqbayliyen, rrxas am kunwi. Ha? Rrxas am kunwi. Ad tesfarem deffir tbururut, deffir ukamyu, deffir uẓaɛra, uɛejmi, deffir uyennat, ttarram iman-nwen d Leqbayel kunwi, ad tregmem medden, ad tettṭeyyaḥem i medden. Rǧu kan, rǧu. Lexbar-nwen ata ɣur-i de toute façon. Nekk aql-i ad wen-ssusmeɣ tura. Ha? Ad wen-ssusmeɣ, mbeɛd ad twaliḍ ad t-id-awin ineggura. Lexbar ad t-id-awin ineggura. Aql-i je vais me taire quelque temps. Mbeɛd nwali. Ad nruḥ ar wayen nniḍen tura. Acḥal akka? 18 minutes. Ay a baba, 18 minutes, ad tafeḍ sdiguttaɣ-ken. Ad nruḥ ar wayen nniḍen. Wellah ma nniɣ-d. Wellah ma nniɣ-d axir, parce que uma ara d-tiniḍ, uma ad d-teḥkuḍ. Ulac, kfan. Kfan lɛibad uma thedreḍ, wellah kfan. Akka dagi tura, d abaxix. D acu yeḍran dagi? D abaxix. D abaxix. D abaxix. Anaya Mǧaya. D abaxix. D abaxix, ay atmaten. Anaya Mǧaya. D abaxix, ay atmaten. D abaxix. D abaxix. D abaxix. Neɛya. Neɛya. Bla Rebbi neɛya. Acu d-iqqimen? Ha? Argaz am wagi, atan di lḥebs. Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, yettɣaḍ lḥal. Neɣ yettɣaḍ di lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal, bien sûr. Iɣaḍ-iyi lḥal, wellah, ad wen-d-iniɣ d acu ara xedmeɣ. D acu nekk ad wen-d-iniɣ, ul-iw ur iḥebbes ara. Mačči ɣef annect-agi iḥebbes wul. Jamais. Parce que nekk ul-iw, d wagi i t-isselḥuyen, d lmux-iw i t-isselḥuyen. Mačči d netta i yi-isselḥuyen am kunwi. D ul-nwen i ken-isselḥuyen. Jamais yesselḥuy wul. Hop. Anda yella akkenni? Anda yella, anda yella, anda yella? Voilà, ufiɣ-t-id. Voilà, ha-t-an acu yettɣaḍ lḥal, aytmaten. Ha-t-an. Igerdan-nneɣ, arrac-nneɣ, agad Rebbi. فديت أرضي وعرضي بدمي يوم الحمية، سلكت صعبا وزرعت رعبا وسط الهمجية. حفظت كرامتي وصنت بلادي الأبية، فغدا النصر نصيبي يوم واجهت المنية. أنا الطبيب. Am teḥdayin-agi, leqḥab-agi, tcixtin-agi, neɣ iqeḥbiwen-agi, arraw n leḥram-agi, baṭaren-agi, lecyax-agi, i yesseḥfaḍen i warraw-nneɣ ccɣel-agi, am nekkini, kif kif. Kif kif. Lɛerba kif kif. Kečč n Ṛebb. Ilha wannect-agi. Ilha wannect-agi. Ilha, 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 ilha uqeḥb-agi ad txeddem akkagi. Ilha. Ṭeyyeḥ, rgem, ad cḍeḥ ddin n Ṛebbi, mais annect-agi, c'est de l'insupportable. C'est de l'insupportable. Tu attaques nos enfants. Tu attaques nos enfants. Ruḥ iḥerq ddin, ddin. Bon, c'est bon, yekfa lfilm, dayen. Susmeɣ axir.